जय गणेश। Bhagavati, Ganesh and Satya. Who knows the arti of Lord Ganesh? Ganesh and Satya. We both know. We are singing to start before our class. Ganesh and Satya are singing Ganesh ji ki aarti. Jai Ganesh, Jai Ganesh, Jai Ganesh Deva. माता जाकी पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, मस्तक पे सिंदूर सोहे मूसे की सवारी। पान चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, लड्डूअन का भोग लगे संत करे सेवा। अंधन को आँख देते कोढ़िन को काया, बांझन को पुत्र देते निर्धन को माया। और चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, मोदक का भोग लगे संत करी सेवा। दीनन की लाज रखो शंभु पुत्र वारी, मनोरथ को पूरा करो आए हम बलिहारी। Bhagavati, very good. Do you know Ganesh Gayatri Mantra to Satya? Yes, madam. It is as follows. Ganesh Gayatri Mantra. Om Ekdantaaya Vidmahe Vakratundaya Dhimahi Tanno Danti Prachodaya. Ganesh, my aunt teach me Sankashtanashan Stotram so that I can become good in my studies. She told me that I was given his name because I was born because of blessing of Lord Ganesha. The stroke is as follows. Sankashtanashan Stotram. Pranamya Shirisha Devam Gauri Putra Vinayakam Bhaktavasam Smare Nityam Ayu Kamartha Siddhaye Prathamam Vakratundam Cha Ekatantra Ekadantam Dvitiyakam Tritiyam Krishna Pingaksham Gajvaktram Chaturdham Lambodaram Panchamam Cha Shashtamam Vikatmeva Cha Saptamam Vignarajindram Dhumravarnam Tathashtamam Navamam Bhalchandram Cha Dashmam Tu Vinayakam Ekadasham Ganapati Dvadasham Tu Gajananam Dvadashitani Namani Trisandhyam Yo Patinnara Nacha Vignabhayam Tasya Sarvasiddhikaram Param विद्यार्थी लभते विद्याम धनार्थी लभते धनम पुत्रार्थी लभते पुत्रान् मोक्षार्थी लभते गतिम जपेत गणपति स्तोत्रम षड्भिर्मासे फलम लभेत संवत्सरेण सिद्धिं च लभते नात्र संशय अष्टभ्यो ब्राह्मणेभ्यश्च लिखित्वाय समर्पयेत् तस्य विद्या भवेत् सर्वा गणेशस्य प्रसादतः। Bhagavati, this is very good. I am sharing one more link where you can find some more prayers and details on Ganesh ji. Visit site for Ganesh Pratna. Ganesh and Satya. Madam, please tell us 108 names of Lord Ganesh. Bhagavati, names are as follows. Om Gajananaya Namaha, Om Ganadhyakshaaya Namaha, Om Vignarajaya Namaha, Om Vinayakaya Namaha, Om Dvaimaturaaya Namaha, Om Sumukhaaya Namaha, Om Pramukhaaya Namaha, Om Sanmukhaaya Namaha, Om Kritine Namaha, Om Ganapatiye Namaha, Om Jnandvipaaya Namaha, Om Sukhnidhiye Namaha, Om Suradhyakshaaya Namaha, Om Suraribhide Namaha, Om महागणपतिये नमः, ओम मान्याय नमः, ओम महन्मान्याय नमः, ओम ऋडात्मजाय नमः, ओम पुराणाय नमः, ओम पुरुषाय नमः, ओम पूष्णे नमः, ओम पुष्करिणे नमः, ओम पुण्यकृते नमः, ओम अग्रगण्याय नमः, ओम अग्रपूज्याय नमः, ओम अग्रगामिने नमः, ओम मंत्रकृते नमः, ओम चामिकर प्रभाय नमः, ओम सर्वस्मयी नमः, ओम सर्वकर्ते नमः, ओम सर्वोपास्याय नमः, ओम सर्वसिद्धाय नमः, ओम सर्वनेत्रे नमः, ओम सर्वसिद्धिप्रदाय नमः, सर्वसिद्धिप्रदाय नमः, ओम महाकालाय नमः, ओम
महाबालाय नमः। ओम हिरंबाय नमः। ओम लंबजठराय नमः। ओम ऋष्वग्रीवाय नमः। ओम महोदराय नमः। ओम मदोत्कटाय नमः। ओम महावीराय नमः। ओम मंत्रिणे नमः। ओम मंगलादाय नमः। ओम प्रमथाचार्याय नमः। ओम प्रज्ञाय नमः। ओम प्रमोदाय नमः। ओम मोदक प्रियाय नमः। ओम धृतिमते नमः। ओम मतिमते नमः। ओम कामिने नमः। ओम कपिप्रियाय नमः। ओम ब्रह्मचारिणे नमः। ओम ब्रह्मपूरिणे नमः। ब्रह्मरूपिणे नमः। ओम ब्रह्मविदे नमः। ओम ब्रह्म वंदिताय नमः। ओम जिष्णवे नमः। ओम विष्णुप्रियाय नमः। ओम भक्तजीविताय नमः। ओम जिन्मन्वथाय नमः। ओम ऐश्वर्यदाय नमः। ओम गुहज्याय से नमः। ओम सिद्ध सेविताय नमः। ओम विघ्न करते नमः। ओम विघ्नहर्ते नमः। ओम विश्वनेत्रे नमः। ओम विराजे नमः। ओम स्वराजे नमः। ओम श्रीपतिये नमः। ओम वाक्पतिये नमः। ओम श्रीमते नमः। ओम सर्ववंद्याय नमः। ओम श्रृंगारिणे नमः। ओम शिव श्रीवत्सलाय नमः। ओम शिवप्रियाय नमः। ओम शीघ्रकारिणे नमः। ओम शाश्वताय नमः। ओम शिवनंदनाय नमः। ओम बलोद्धताय नमः। ओम भक्तनिधिये नमः। ओम भावगम्याय नमः। ओम भवात्मजाय नमः। ओम महते नमः। ओम मंगलदायिने नमः। ओम महेशाय नमः। ओम महिताय नमः। ओम सत्वधर्मिणे नमः। ओम सदाधराय नमः। ओम सत्याय नमः। ओम सत्य पराक्रमाय नमः। ओम शुभांगाय नमः। ओम शुभ्र दंताय नमः। ओम शुभ्र हृदय नमः। ओम शुभ विग्रहाय नमः। ओम पंचपातक नाशिने नमः। ओम पार्वती प्रिय नंदनाय नमः। ओम विश्वेशाय नमः। ओम विभुधाराध्य पदाय नमः। ओम वीरवराग्रजाय नमः। ओम कुमारु गुरुवंदियाय नमः। ओम कुंजरासुरभंजनाय नमः। ओम वल्लभाय नमः। ओम वराभयकराम्बुजाय नमः। ओम सुधाकलशहस्ताय नमः। ओम सुधाकर कलाधराय नमः। ओम पंचहस्ताय नमः। ओम प्रधानेशाय नमः। ओम पुरातनाय नमः। ओम श्री वरसिद्धि विनायकाय नमः। Here one more important stotra of Sri Ganesh as follows. Sri Ganesh Atharvashish. प्रत्येकाने रोज किमान 21 वेला ही महनवाभी श्री गणेश अथर्वशीर्ष महंताना श्री गणेश मूर्तीवर अभिषेक चालू ठेवावा. संकट काळात अथवा विशेष कार्याच्या वेळी 1121 वेला म्हणावे. विद्यार्थ्यांनी रोज महल्यानास स्मरण शक्ती तसेच बुद्धिमत्तेत वाढ होते. ओम नमस्ते गणपते त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वखल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षात् आत्मासि नित्यमृतं वच्मि सत्यं वच्मि अत्वं माम् अवक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवधातारम् अवानुजानम् अवशिष्यम् अवपश्चातात् अवपुरस्तात् अवोत्तरातात् अवदक्षिणातात् अवचोधर्वातात् अवधरात्तात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वं वाङ्मयस्त्वं चिन्मयः त्वम् आनन्दमयस्त्वं ब्रह्ममयः त्वं सच्चिदानन्दद्वितीयो असि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयो असि सर्वजगदिदं त्वतो जायते सर्वजगदिदं त्वतस्तिष्ठति सर्वजगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वजगदिदं त्वयि प्रत्येति त्वं भूमिरापो अनिलो नमः त्वं चत्वारि पाकपदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं अवस्थात्रयातीतः त्वं मूलाधार स्थितो
असि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वां योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मस्त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वं इंद्रस्त्वं अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चंद्रमास्त्वं ब्रह्म भूर्भुवः स्वरोमः गणादिपूर्वमुच्चारणे वर्णादि तदंतरम अनुस्वारः परतरः अर्धेन्दुलसितं तोरणरुद्धं एततं मनुस्वरूपं गकारः पूर्वरूपम् अकारो मध्यम रूपम अनुस्वारश्चान्त्य रूपम बिंदु रूपम नादः संधानम संहिता संधि सर्व सैषा गणेश विद्या गणक ऋषि चित्र गायत्री छंद गणपति देवता ओम गण गणपति नमः एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात् एकदंत चतुर्हस्तं पाशमंकुशधारिणं रदं च वर्धं च हस्तैर्बिभ्राणं मूषकध्वजं रक्तं लंबोदरं शूर्पकर्णकं रक्तवाससं रक्तगन्धानुलिप्तांग रक्तपुष्पैः सुपूजितं भक्तानुकंपिनं देवं जगत्कारणमच्युतम् आविर्भूतं च संष्ठयादो प्रकृतेः पुरुषात् परम् एवं ध्यायति यो नित्यं स योगिनो योगिनां वरः नमो वात्रपते नमो गणपते नमः प्रमदपतये नमस्ते अस्तु लंबोदराय एकदंताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्री वरद मूर्तिये नमः एतद् अथर्वशीर्षयोथिते सह सब्रह्म भूयाय कल्पते सर्व विघ्नैर्न बाध्यते सह सर्वतः सुखमेधते स पंचमहापात प्रमुच्यते सायं धीम यानो दिवसकृतं पापं नाशयति प्रातरध्ययनो रात्रिकृतं पापं नाशयति सायं प्रातः प्रयुञ्जानो अपपापो भवति सर्वत्राधियानो पविघ्नोपहवति धर्मार्थ काम मोक्षां च विन्दति सहस्रावर्तनात् यम यम कामधीतते तम मनि साधेत अनेक गणपतिर्मभिषजति स वाग्मी भवति चतुर्थ्या मनश्चन जपति सविद्यावादन भवति इत्यर्थं वर्णवाक्यं ब्रह्मद्या वर्णं विद्यात न विभेति कादचनोति यो दुर्वांकरेर्जति सर्वश्रवणोपगमो भवति योलियो जेर्यजाति स यशोन्भाव भवति समेधाभाभन्न भवति यो मोदकसहस्रेण जयति समंचित पाप्नोति सायज्यमिति सर्यजते सर्वलभते अष्टोन ब्राह्मण नम्यस्य ग्राह्यत्वा सूर्यवर्चस्वभिभवति सूर्यग्रहमेनाद्यां महानद्यां प्रतिमासन्धिना वाजपत्वा सिद्धमन्त्रो भवति महाविघ्नात् प्रमुच्यते महादोषात् प्रमुच्यते महापापात् प्रमुच्यते स सर्वविद् वदति सर्वविद् वदति य एवं वेद इत्युपनिषदः ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाभिर्जन्या स्थिरंगस्तेष्युतन वासस्तनुर्भिर्वर्यशेम देवहितं यदाह्यो स्वस्ति नो इंद्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति न पूषा विश्वे देवाः स्वस्ति न ताक्षो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्धातु ओम शांति शांति शांति. Ganesh, Madam, since I am studying in English school from beginning, I found it little difficult to read in Sanskrit. I wish someone write it in English script as well. Bhagavati, okay, I will give you this favor. Here is it. It is in English script as follows. Ganapati Atharvashrishta. ओम नमस्ते गणपते त्वमेव प्रत्यक्षं तत्त्वमसि त्वमेव केवलं कर्तासि त्वमेव केवलं धर्तासि त्वमेव केवलं हर्तासि त्वमेव सर्वं खल्विदं ब्रह्मासि त्वं साक्षात्मात्मासि नित्यं ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि अब त्वं माम् अवक्तारम् अवश्रोतारम् अवदातारम् अवदातारम् अवानुचारमवशिष्यम् अवापश्चात्
अवापुरस्तात् अवोत्तरातात् अवदक्षिणातात् अवचोधर्वातात् अवाधरातात् सर्वतो मां पाहि पाहि समन्तात् त्वां वाङ्मयः त्वं चिन्मयः त्वम् आनन्दमयः ब्रह्ममयम् त्वं सच्चिदानन्द द्वितीयोऽस्ति रिक्तं त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयो असि सर्वं जगदिदं त्वत् जयते सर्वं जगदिदं त्वत्तिष्ठति। त्वं सच्चिदानंद द्वितीयो असि त्वं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वं ज्ञानमयो विज्ञानमयो असि सर्वं जगदिदं त्वतो जयते सर्वं जगदिदं त्वतस्तिष्ठति सर्वं जगदिदं त्वयि लयमेष्यति सर्वं जगदिदं त्वयि प्रत्येति। त्वं भूमिरापो अनलो अनिलो नभः त्वं चत्वारि वाक्पदानि त्वं गुणत्रयातीतः त्वमवस्थत्रयातीतः त्वं देहत्रयातीतः त्वं कालत्रयातीतः त्वं मूलाधार स्थितो असि नित्यं त्वं शक्तित्रयात्मकः त्वं योगिनो ध्यायन्ति नित्यं त्वं ब्रह्मा त्वं विष्णुस्त्वं रुद्रस्त्वं इन्द्रस्त्वं अग्निस्त्वं वायुस्त्वं सूर्यस्त्वं चन्द्रमास्त्वं ब्रह्म भूर्भुवः स्वरूप गणादिनं निम्पूर्व उच्चार्याय वर्णादि तदानन्तरम अनुस्वार है परतर है अर्धेन्दुलसितम तोरणरुद्धम ऐततम मनुस्वरूपम गकार है पूर्व रूपम बिंदुरत्त रूपम नादः संधानम संहिता संधि सैषा गणेश विद्या गणक ऋषि निचित्र गायत्री छंद है गणपतिर देवता एक दंत विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। एक दंत चतुर्हस्तम पाशाम अंकुशधारिणम रदम च वर्धम हस्तैर्बिभ्राः मूषकध्वजम रक्तम लंबोदरम शूर्पकर्णकम रक्तवासकम रक्तगंधानुलिप्तांग रक्तपुष्पैः सुपूजिता भक्त अनुकंपाम देवं जगत कारणमुच्युतम एव भूतं च सृष्टियोद्धु प्रकृतेः पुरुषात् परम एवं ध्यायति यो नित्यं सा योगी योगिनां वरः। नमो प्रतपतये नमो गणपतये नमो प्रमथपतये नमस्ते अस्तु नमोराय एकदंताय विघ्ननाशिने शिवसुताय श्री वरद मूर्तये नमो नमः। Ganesh, Madam, once my aunt told me that idols of Ganesh ji were drank milk in the whole world. Was it true or she was making fun of me? Bhagavati, it was true indeed. I still remember the day when Ganesh ji drank milk. I still remember of the date 21 September 1995 when this news was spread all over the world that idols of Ganesh ji was drinking milk and even eating modakas too. You can't believe on this news, but this miracle was a true one. People were lined up to see the miracles not only by their eyes, but also experiencing the same by drinking milk too. Ganesh ji adored themselves. This news was spread so fast as fire in the forest. From every nook and corner of the India and across the world, name of Ganesh ji and this miracle was heard. This event rose the people's curiosity about God's presence and His miracle in India. When we are talking about God, a very big list can be produced. Besides Trinity, Brahma, Vishnu and Mahesh, and goddesses Saraswati, Lakshmi and Parvati, 33 crore goddesses and gods are mentioned in the scriptures. In among all, Ganesh ji not only Pratham Pujya, whose worship is prior to any other god. Worship, or it can be said you should worship him first, but also captured now the eyes of everyone. Everyone wants to know about him. Here it is a try to illuminate on his details a little as we can got. We cannot get his whole in one attempt.
21 सितंबर 1995 को भारत उस समय स्थिर हो गया था जब देश में पूजे जाने वाले हाथी के सिर वाले भगवान गणेश की मूर्तियों ने दूध पीना शुरू कर दिया था। यह एक विश्वव्यापी घटना थी जिसके बारे में कहा जाता है कि यह जंगल की आग से भी तेजी से दुनिया भर में फैल गई थी। देश भर से लोग चम्मच से दूध पीने के लिए गणेश जी की मूर्तियों को चढ़ा रहे थे। खबर थी कि भगवान की मूर्ति चम्मच से दूध पी रही। इसके परिणाम स्वरूप लाखों भारतीय सड़कों पर, मंदिरों के बाहर कतारों में खड़े होकर भगवान को अपना हिस्सा अर्पित करते हैं। भगवती, isn't it interesting? I tell you little more about the famous temples of Ganesh ji in Jaipur, Trineth Ganesh ji and Ashtavinayak temples located in Maharashtra. Famous temples of Ganesh ji in Jaipur. Moti Dungri Temple. History. Moti Dungri is a Hindu temple complex dedicated to Lord Ganesha in Jaipur, Rajasthan. It was built in 1761 under supervision of Seth Jairam Palliwal. The temple is a popular tourist attraction in the city. Moti Dungri Temple of Lord Ganesha is famous for its divine power. The temple is the center of attraction on festivals like Ganesh Chaturthi, Krishna Janmashtami, Annakut and Poshpada. The Moti Dungri Temple is situated at bottom of the Moti Dungri Hill and the fort of Moti Dungri in Jaipur, Rajasthan. The icon of the god Ganesha established in the temple is said to be more than 500 years old and was brought here in 1761 by Seth Jairam Palliwal, who was accompanying Maharaja Madhav Singh I from Udaipur. It was brought to Udaipur from Gujarat. The trunk of Sindoor colored Ganesh icon is rightwards. There is a lingam, icon of God Shiva, in the Moti Dungri fort complex, which opens to visitors once a year on Mahashivratri, the festival of Shiva. Gan Ganesh Mandir. Gan Ganesh Temple is an 18th century temple of Lord Ganesh in the city of Jaipur. It is located on the hills near Nahargarh Fort and Jaigarh Fort. In the Gan Ganesh Temple, Lord Ganesh is established in the statue of child Ganesha, Vikra Purushkriti, without tongue. The temple was built by Maharaj Savai Jai Singh II Dwitya when he performed the Ashwamedh Yajna. Before the establishment of Jaipur, he made the shrine and placed the statue of Lord Ganesha. Gan Ganesh also has Dwajadish Ganesh Temple of Bari Chopad as its part. The Trinetra Ganesh Temple, located in Ranthambore Fort of Rajasthan state of India. The Trinetra Ganesh Temple is the famous and oldest temple of Lord Ganesha in Rajasthan that comprises of his whole family all together at one place. The temple is about 12 km from Savai Madhopur and is well established in Ranthambore Fort. It is a ritual in India for every auspicious work. Devotees invite Lord Ganesh at first. Even when they are in any kind of trouble, they write letters to remove their problems to Ganesh ji. Every day thousands of letters arrive which are then read by Mandir's Pujari to Lord Ganesh ji. It is deemed that every wish is fulfilled here. It is asked by a pure heart. If it is asked by a pure heart, on the occasion of Ganesh Chaturthi, thousands of devotees come to visit Lord Ganesh and perform a 7-kilometer long route to pay him their tribute. Ashtavinayak temples in Maharashtra. Ashtavinayak or 8 Ganeshas is located in Maharashtra state of India. The Ashtavinayak Yatra or pilgrimage covers the 8 holy temples of Ganesha. All the 8 Ashtavinayak temples are Swambhu, self-originated and Jagrat. There are various names of Lord Ganesh for various places. The various names of Lord Ganesh are Moreshwar, Mahagadpati, Chintamani, Girijatmak, Vigneshwar, Siddhivinayak, Baleshwar and Varad Vinayak. These temples are situated at Morgaon, Rajangaon,
Theur, Indri, Ojar, Siddhatek, Pali and Mahat. These places are at Pune, Ahmednagar and Rajgarh district. Of the 8 Vinayak, 6 are in Pune districts and 2 in Rajgarh district, but still comparatively nearer to the Pune area. Sri Balleshwar Pali Ganpati Temple is one of the 8 major temples of Lord Ganesha, which constitute the divine Ashtavinayak temple in Maharashtra. Sri Balleshwar Pali Ganpati Temple is located in the village of Pali. Sri Chintamani Ashtavinayak Ganesh Ji is believed to have got back the precious Chintamani jewel from the greedy Guna for says Kapila at this spot. However, after bringing back the jewel, says Kapila put it in Lord Ganesha's neck, naming him Shri Girijatmajan Vinayak Ashtavinayak. It is believed that Parvati, Lord Shiva's wife, performed penance to beget Ganesh at this point. This temple stands amidst the cave complex of 18 caves of Buddhist origin. Mahagarpati Ranjangaon. Sri Mahagarpati Ashtavinayak Shiva is believed to have worshipped Ganesh before fighting the demon Tripurasura here, constructed so that the rays of the sun fall directly on the idol during the southward. Sri Moreshwar Ashtavinayak, the temple is covered from all sides by 4 minarets and gives feeling of a mosque if seen from a distance. This was done to prevent attacks on the temple during Mughal periods. Sri Siddhavinayak Ashtavinayak. God Vishnu is supposed to have vanquished the Asuras Madhu and Kaitav after propitiating Ganesha here. Sri Varad Vinayak Ashtavinayak. Ganesh is said to reside here in the form of Varad Vinayak, the giver of bounty and success. This is the only temple where devotees are allowed to personally pay their homage and respect to the idol. Sri Vigneshwar Ashtavinayak, the demon Vignasur, after being defeated by Lord Ganesha, pleaded to show mercy. Ganesh granted his plea, but on the condition that demon should not go to the place where Ganesh worshipping. Bhagavati, enough for today. We'll discuss this later on. Ganesh and Satya. Thank you, madam.